My dear brothers and sisters, our theme for this year's celebration of Our Lady of Peña Francia is journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. There are many very important factors involved in this theme that can certainly inspire us and give us the strength to face the challenges of these difficult times. First and foremost, we recognize the times are difficult. Prices are going up. We have so many issues in the realm of politics, even in the church, and even within our social and civic society. With this theme, we recognize that we need God. We need God to strengthen us, to guide us, to lead us in order to face these challenging times. But who can ever help us deepen our relationship with God? Who can ever help us approach, so to say, the living and loving God than our Blessed Mother? Mary, who has been chosen by God Himself to be the mother of our Savior. Mary, who has opened her heart to receive the Word of God. Mary, who nurtured the Word of God in her womb. And Mary, who gave her forth as a child to be our Emmanuel and eventually to be our Savior. In other words, indeed, Mary is the way that can help us deepen our relationship with God, who in turn can help us conquer what is evil, dispel what is dark, and above all, make us face the difficult task and challenging times ahead of us. Mary is a mother, and as a mother, she looks after us. She cares for us. She teaches us. And this is what Our Lady of Peña Francia would like to plant in our hearts. Let us have hope in the power of the living and loving God. Let us be strengthened by the Spirit of the Lord who has been given to us by Jesus. And let us follow Jesus, not only in carrying His cross, the cross of our day-to-day burdens, but most especially to follow Jesus, believing that He is our Lord and Savior. The Blessed Trinity should be part and parcel of our Christian lives as we journey through life in these challenging times. And the Blessed Mother is always beside us as our mother, holding our hands, leading us with strength, with courage, and above all with joy and love, because with Mary, certainly, we can truly experience the love of the Blessed Trinity. So let us celebrate the festivities of Our Lady Peña Francia full of hope, full of joy, because the Blessed Trinity is with us. Come, join us. Let us celebrate. Let us praise Almighty God. And above all, let us do so accompanied by our Blessed Mother, Our Lady Peña Francia. Viva la Virgen!
na, mapuon na kita. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Matindog po ang gabos para sa pamibi asin kaumawan kan nobena ni Divino Rostro. Umaunan kagurangan, mag-awit sa Diyos. Ang Diyos iyo ang kagurangan, kagibonin langit asin daga. Umawon kagurangan, mag-awit sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kaidtungon yan magkagurang man. Umawon ang kagurangan, mag-awit sa Diyos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, maluhod po ang gabos. Gawi nin pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso, kan gabos kong mga kasaalan. Asin nauungis ako kaini, huli sa pagkasala. Bako sanang maninigo ako sa mga padusang matanos mong binuot, kundi orog sa gabos, huli tanagtumang ako sa imo. An orog karahay patin maninigo na dapat kong kamutan nin orog sa gabos, kaya pusog akong naguhulaw sa tabang nin sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako dai magkasala, asin makalikay sa mga dahilan nin pagkasala. Amen. Gawi nin paggalang. Sinasambami ika, Jesus, sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kahirakiman, sa sinanglitan mong lawog, kami nagaatubang, ruluhod sa kaludukan, sa imo naggagalang. Tala sa lienso kan mabining Santa Veronica, ang lawog mo simo turuhok sa mong mga mata. Duman sa Getsemani, lawog mong makawiwili, ginaanot nin dugo sa pagsakit mo nin makuri. Namibi daing inumon, an mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo an mangyari. Kaya an matubis mong lawog sa takig mo ng lungsi, kan malubong hodas, hinagkan sa pagpasaluib. Tinampal, linudtaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kan mga tauhan kan Sanhedrin, orog ng gayo nin mabangison na pagsukitis, kan mga soldados, pag-ulog-ulog labi-labi, daing kauntukan hanggang sa kahori-horihi, abot sa Kalbaryo hanggang maotsan ang Diyos Aki. O gagalangan nalalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay namamati mi. Anin holi kan sa imong pasyon, kami magkamit sa huring hinangos, lawog mo mahiling sa langit. Amen. Dalit.
Anbanwaan minagalang sa lalawgon mong mahal. Simunganing kaherakan para tubos nin kinaban. Si Veronica nagluhod sa mapakumbabang buo. Lininiganin si Ramog itong magayon na lawog. Ni Jesus binalsan tulos itong babaeng maimbod na tala sa pagkamuot, lalawgon niyang maludog. Anbanwaan minagalang sa lalawgon mong mahal. Simunganing kaherakan para tubos nin kinaban. Iwinalat sa satuya ining dakulang biyaya, nganitang mabana-bana an gabat nin pagkasala. Nagsusulsul kami, Ama, sa atubang mo nanunuga, kan bilog na pagpabaya, kan ngaran na pagkasala. Anbanwaan minagalang sa lalawgon mong mahal. Simunganing kaherakan para tubos nin kinaban. Kaming mga aki mo likayan sa damat gutom linugman, ta sa mga kaipuhan ikasamong paalawan. Kami mo bendisyonan, nganiming maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Anbanwaan minagalang sa lalawgon mong mahal. Simunganing kaherakan para tubos nin kinaban. Pag-arang nin banwaan, an satuya pong simbag, kagurangnan ipahiling mo sa mo an sa imong divino rostro. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo an sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya an mga banal, asin madaraman sa kabanalan an mga tao, huli kan sa indang marahay nagibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo sa imong divino rostro. Tanganing mabihag an mga parakasala, asin mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalanin katanosan, asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita.
Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakipaglaban sa kasalan, tauanin isog nin buot sa pagtumang sa maraot na gawi, urog na kan mga nanunungdan sa pagrata kan simbahan asin nasyon, urog na an korupsyon, panlulupig, panhahabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdibusyon ki Divino Rostro, matingrawan kita, kan gabos kan liwanag, ninlalawgon kan kagurangnan, asin matalaman sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak, asin pagkamuot, mamiibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Mauntok po kita para sa satuyang mga kahagadan, na maawot niya tong makua sa tabang kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an bot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo an mga nagakasala sa muya, asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan an bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Dios, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinoonan, asin ngunyan, asin magdanay man, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa ikalimang aldaw, ang lawog ni Jesus kan transfigurasyon. Misteryo kan transfigurasyon. Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Santiago saka si Juan, asin dinarasinda sa halangkaw na bukid, sindasana, asin nagtransfigurar siya sa atubang ninda. O Jesus, sa pagultanan kan sa imong ministeryo, kan pagharubay kan kahadean kan Diyos, asin kan sa imong mahal na pasyon, an sa imong pagka-Diyos ipinamalas mo. An mahal na lawog mo kan transfigurasyon, liwat, nagpahayag kan pagkasaro mo sa Diyos Ama, asin Diyos Espiritu Santo, siring kan nanyari kan ika binunyagan. O maliwanagon na lawog ni Jesus kan transfigurasyon, ta daw tada iminidbid kan mga tampalasan an sa imong pagka-Diyos. Mala nga ni hinampak pa an sa imong mahal na hawak, asin kinoronahan nin tunok an sa imong mahal na payo sa pag-ulog-ulog sa imo. O Divino Rostro, kahiraki kami, asin patawadon mo kami, tahuli sa kasaalan niya mo. Dinagdagan mi pa ang paghampak, asin pagkorona nin tunok sa saimo. Darhon mo kami sa pagkalinig kan sa imong hawak asin kalag, na matransfigurar man kami sa ngaran mo, tanganing magkanigo na makahiling kan sa imong mamurawayon na lawog. Amen. Matindog puan gabos para sa uring awit. Karangnan kapatawaran sa mo na mga parakasala, ansa mo yang kamautan, o Kristo kami kaherakan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, kaguranan
kami tabangan, dai mo man kami lingawan. Duman sa imong kahadean. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, Inoo asin namumutan, linbilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kahilangan. Kami iparayo man ngunyan sa mga kadifisilan. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, Inoo asin namumutan, ninbilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, nagtataonin paglaom, o banal na lalawgon, sa samuyang kasakitan, kami kahirakiman. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, Inoo asin namumutan, ninbilog na kabikulan. O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus, O Divino Rostro, banal na lalago ni Jesus. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo.
Diyos maray na aga po sa indugabos mga tugang, ini ang tawag sa mga kakasalon. Ikaduwang tawag kay Adrian Joseph S. Wong, 28 anyos, soltero, taga Zone 2, San Felipe, Naga City. Aki ni Nestor D.L.S. Wong, asin ni Emelita G.C. Buot na manggagom kay Jomalyn B. Lim, 27 anyos, Daraga, taga Block 164, Beta Street, Villa Grande Homes, Concepcion Grande, Naga City. Aki ni Jimmy L. Lim, asin ni Josefina A. Bailon. Ikaduwang tawag man kay Michael Moran Samosa, 26 anyos, soltero, taga San Roque, Camaligan, Camarines Sur. Aki ni Victorino P. Samosa, asin ni Marisa M. Moran. Buot na magagom kay Mary Joy Portes Rodriguez, 27 anyos, Daraga, taga Mahogany Street, Liboton, Naga City. Aki ni Ernesto C. Rodriguez, asin ni Merly A. Portes. Asin ikatulong tawag kay Miguel Paulo J. Orilla, 33 anyos, soltero, taga 102 Reynosa Street, Vista Verde, Cainta, Rizal. Aki ni Edwin R. Orilla, asin ni Jasmine P. Huego. Buot na magagom kay Crisia S. Blancia, 31 anyos, Daraga, taga Zone 5, Mahogany Street, Peña Francia, Naga City. Aki ni Manuel O. Blancia, asin ni Emilita R. Sarsaba. Ansisay man po na may naaarama na makakaulang sa saindang pag-ako kan sakramento nin matrimonyo, tulos magpaisis sa satuyang kura paroko o sa opisina kan satong parokya. Salamat po.
Hello. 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 Sinkan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. ano sa tuyang pagbaklay, naging paagi, nin pagbiyaya, nin grasya, nin mahal na Diyos. Kita nagkataripon sa pagtubod sa kagurangnan, digdi sa parokya ni Ina, Nuestra Señora de Peña, Francia. Magtalubo man lugod sa pagtubod, asin magpanibaago nin mga puso. Ining sanktuaryo na sa tuyang pinagsungkuan, simbolo kan harong na bakong gibo kan kamot nin taho, kundi kan banal na hawak ni Kristo. Digdi, kitaan buhay ng mga gapo na nagsasarig sa pundasyon na si Kristo. Mabuhay man lugod kita sa iyang pangapodan sa to, na magin banal na banwaan, mga aki nin Diyos, na sarabay na nababalangibog nin marhay na bareta. Mamibi kita, pag umahon ka o Diyos, Ama na Yesu Kristo, sa mong kagurangnan, sa gabos na rasa kan kinaban, pinili mo an sa imong banwaan, an sa imong rasya, nagpalaad kan sa mong mga puso, tanganing pagserbihan ka nagikan. Bendisyonan an sa imong banwaan, tanganing na maipahayag an sa imong karahayan, sa gabos na runa kan kinaban. Hinahagad mi ini, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa Asin sa imong espiritu. bendisyon ng kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mapadago sa po kita simbahan para sa Santa Misa.
Diyos marhay na aga po sa isa indugabos mga tugang. Ngunyan, iyuan ikalimang aldaw kan misa nobenaryo, sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, tagapagdaranin katotohan, pasiring sa mas makataong banwaan. Makakaibahan niya to sa selebrasyon kan Santa Misa, ang mga miyembros kan Catechetical Ministry, as in Legion of Mary Curia. Siring man ang mga peregrinos na hali sa parokya kan Immaculate Conception Parish, Concepcion Pequeña, Naga City, as in sa St. Jude Thaddeus Parish, Concepcion Grande, Naga City. Ang satuya pong celebrante mayor, asin predikador, iyo si Reverendo Padre Roy Girinya, parochial vicar, kan Immaculate Conception Parish, Concepcion Pequeña, Naga City. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran ka nama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nantan pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako untan sa tong makasalan, tanganing magkanigyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko.
Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na maheraka, kagurang na maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurang na maheraka, kagurang na maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan buot. Inoomaw mi ika, binarkyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit no, susamang makakamhan, kagurang nan aking bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan, asin na naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Kaikasanaan banaw, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Heso Kristo kay ba, kan Espiritu Santo, kamurawayan kan. Mamiibig kita, O Diyos nin mga kabagsikan, sa imo ang gabos na pinakamarhay, itanalok mo sa samong mga daghan, ang pagkamuot sa imo ngaran, asin warasan na sa pag-uswag ning kabanalan, ang mga marhay na bagay samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli kay Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, takaiba mong nabubuhay asin nagahadi sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang liturhiya kan tataramon. Si Propeta Jeremias, padagos na inutob an sa iyang misyon,
maski na ngani igwa nin mga kadifisilan. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Kagurangnan, ako dinaya mo, asin na daya. Ika makusog kisa sako, asin daog mo. Ako pinagningisihan, bilog na aldaw. Pinag-uulog-ulog ako ninlambang saro. Kung minataram ako minakurahaw. Paagihon sa kusog, asin rauton. Hulit ang tataramon nin kagurangnan, sa kong pinagtuyaw, asin pinag-uulog-ulog sa maghapon. Kung ako magsabi, dai ko siya sambiton, o dai na ako mataram, dapit kan sa iyang ngaran. Igwan sa kong puso ningaro kalayong naglalaad. Pagal na ako sa pagpugol kaiyan, asin dai ko na matitios. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ansa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. Ansa kong kalag napapaha sa imo, kagurangan kong Diyos. O Diyos, ika ansa kong Diyos, hinahanap ta ka. Ansa kong kalag napapaha sa imo, ansa kong hawak, nagihidaw sa imo. Ansa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. Siring sa alang na daga, alang tadainin tubig. Ako nagtingkalag sa imo sa templo, sa paghiling kan sa imong kapangyarihan, asin kamurawayan. Hulitaan sa imong pagkaherak, arog ki sa buhay. Ansa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. Mag-uumaw ako sa imo, sagod na ako buhay pa. Sa imo initaas ko ang sa kong kamot. Asin may naarang ako sa imong ngaran. Ansa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. Hulitas ako, tinabangan mo, asin sa lindong kan sa imong pakpak. Ako maugmang nag-aawit, ansa kong kalag, dayupot sa imo. Asin ako sinusurog, kan sa imong tuong kamot. Ansa kong kalag napapaha sa imo, kagurangnan kong Diyos. Ipinahayag ni San Pablo na ang tunay na pagdulot nin atang, iyo ang pagdulot kan sa diri, nin may pagkamuot, asin man kan mga paghingowa na mabuhay sa katanosan. Hinanyugon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Hinahagad ko sa indo mga tugang, huli sa pagkahirak ng Diyos, na idulot nindo ang sa indong mga hawak, siring sa buhay na atang. Banal asin maninigong ako o nin Diyos, iyan ang sa indong pagsamba. Di kamo mag-uyon sa kinaba na ini, kundi baguhan nindo ang sa indong kaisipan, tanganing matalastas nindo, kung ano ang kabutan ng Diyos, kung ano ang marahay, maninigo, asin, matanos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita sa pagrokyaw kan marahay na bareta.
Hallelujah. Hallelujah. Siring sa inak ni Jesus, hulita mahahama sa iya ang tataramon kan Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ipinahayag ni Jesus sa iyang mga disipulos na siya dapat na magduman sa Jerusalem asin magtios nin dakol na bagay sa kamot kan mga magurang, mga poon na padi asin mga eskriba. Ipinahayag niya man na siya dapat na gadanon asin sa ikatulong aldaw mabuhay liwat. Kinabit siya ni Pedro asin sinagwe, iparayo lugod ini sa imo kagurangnan. Da ini mangyayari sa imo sagkod paman. Alagad sa Jesus kuminiling asin nagsabi kay Pedro, duman ka sa likod, Satanas, inuulang mo ako. Ang sa imong iniisip bakong sa Diyos kundi sa tawo. Dangan sa Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, ang buot na sumunod sa ko, magsayuma sa sadiri, paksanon niya ang sa iyang buhay, asin mawawara iya. Paksanon niya ang sa iyang krus, asin magsunod sa ko. Hulit taan sa iyang mawawara iyan sa iya, asin ang nawawaranin buhay, huli sa kuya, mawawaran niya iyan. Hulit ta anong pakinabang nin tawong makamtan man niya ang buhay, ang bilog na kinaban, asin mawaraan sa iyang buhay. Ano ang ikakataonin tawo bilang kasangli kan sa iyang buhay. Hulitaan aki nin tawo, kaibaan sa iyang mga anghel, madigdi sa kamurawayan kan sa iyang ama, asin ang lambang saro sa iyang babalsan sa sukol kan naginibo nin lambang saro. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa mga parokyano ni St. Jude Tadeus, sa pamamayo kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Father Glenn Ruiz. Sa mga parokyano kan Immaculada Concepcion na pinapamuyan po ni Father Mark Real, mga devotos, devotas ni Ina, mga namumuot kay Jesus, ang banal na lawog, Diyos maray na aga po sa Indogabos. Good morning po. Diyos maray na aga man po, Father. Kadakol po kitang mga inapod na preoccupation sa buhay. Mga iniisip, minamaabot, hinahagad, asin gustong makamtan. Kadakol po ini, asin kapag po inibitaran ko na paghuro-puro pantaan mga letter C's sa buhay ta na we are so preoccupied. Sa hiling po nindo, anong mga letter C's na we are so preoccupied araw-aldaw sa satuyang pagkabuhay? Halimbawa po, cellphone. Halimbawa, ano pa pong cash, kwarta.
Ano pa po? Credit o credit card. Ano pa po? Car, sasakyan. Ano pa pong letter C? Tibad sa mga mahilig sa mahamis. Ano pong mahamis? Chocolate. Ano pa po? Ano po? Okay. Chicken Joy. Ano pa pong letter C? Kadakol po yan. We are so preoccupied kan mga letter C sa buhay ta. Please, alagad mga tugang, pakiulay po. Igwa kitang tunay, totoo na si sa buhay ta. Asin yan si Isay? Si Christ. Asin iniyan dahilan kan sa tuyang pagtiripon ngunyan. Si Kristo, ang banal na lawog, ilalong-lalo na sa Eucharistia, sa banal na misa. Kadakol pong koneksyon katakod, manunungod sa buhay ni Kristo, kadakol pong letter C's that are essentials, mga kaipuhan ta sa buhay, sa satuyang pagbaklay sa kinaaban. Halimbawa, church. Halimbawa, cross. Communion. Ano pa pong letter C? Celebration. Ano pa po? Commitment. Charity. Asin po sa ibang C, assignment ko po sa Indo. Kung ano pa po pwede tang idagdag na mga letter C's that are essential sa satuyang Kristiyanong pagtubod. Kaya pagpuli po nindo, magkakamuning ballpen notebook, isururat po nindo ang mga letter C's sa hiling po nindo, essential, mahalaga sa satuyang pagbaklay digdi sa ibabaw ning kinaaban. Nasa ika-22 na po kita kan Domingo ning kan ordinaryong panahon asin na sa ika-5 aldaw kan satuyang nobinaryo para sa kaumawan kan banal na lawog ni Jesus o ang Divino Rostro. Kamu po mga tugang inimbitaran ko na paghurup-hurupan ta ang tema tagapagdara ning katotoohan, pasiring sa mas makataong banwaan. Siring man po ang banal na misa, pinapanungod man, Day for Educators, Teachers, and Media Practitioners. Kung igawa pong sarong tataramon na gusto kong itao sa Indo bilang paghurup-hurup ta, iyo po ang tataramon na discipleship. Discipleship. Asin, sa tuya pong intindihon, kung anong but sabihon kay ni. Not, ang tatara mo, disciple. Sa banal na kasuratan, ini po paulit-ulit na sinasabi. Disipulo, mga disipulos ni Jesus. Ano pong but sabihin kang disipulo, disciples? But sabihin kayan, followers, learners, one who follows, one who learns, kiisay, sa maestro, teacher, master, and this teacher and master, mayong iba, si Isay po, si Christ, Kristo. Kunsiring palan, gabos palang kita, mga followers, disciples, students ni Kristo because Christ is our teacher. Mga estudyante palang kita. Kaya abot sabihon, ang satuyang pag-adal sa buhay, it is a lifetime learning. Magpon kan kita ipangaki, hasta kita magagadan, it is a continuation of our learning and pagsunod sa satuyang maestro. And that is precisely about discipleship. Our relationship to our master, to our teacher. Sa tuya pong inaaram, minimidbid, sinusunod, isinasa buhay, ang sa iyang mga katukduan. Kunsiring palan, kung kita mga estudyante ni Jesus, si Jesus ang satuyang maestro, sisay palan kita sa lambang saro. We are classmates. Sa satuyang iskwilahan, iyo ang simbahang katoliko. And this is our school. Simbahan, iskwilahan na padagos kitang nakakanood asin tinutukdoan ni Jesus kung papaano mabuhay. Ang pag-iskwila po baga,
igwa danin mga assignments. Sa pag-eskwela po baga, igwa dyan na mga activities na pinapagibo, siring man po sa simbahan. And ultimately, sa pag-eskwela, igwa po dyan ng graduation. Pagdaon ng diploma, pagtao kan sa tuyang mga nakuha o ano pa man na sa tuyang inadalan. As iniman po ang sa tuyang minamaabot sa maabot na panahon na akunta ang reward. Bako lang po ang medalya, bako lang po ang diploma, kundi urog na sa gabos ang pamana, ang buhay na daing kasagkoran, nakaibanan po ang mahal na Diyos. Discipleship. Ang satuyang banal na ebanghelyo, manunungod po sa kondisyon na itinaon ni Jesus sa iyang mga disipulos dapit sa pagsunod sa iya o sa Ingles, condition of discipleship. Ang sabi ni Jesus, kung sa isa'y manan maut na magsunod sa iya, talikdan ang sayang sadiri, paksanon ang sayang krus, asin sumunod sa kuya. Igwanin tulong kondisyon. 3 conditions of Christian discipleship. Deny on oneself, taking up one's cross, asin pagsunod kay Jesus. Ano po ang bot sabihon ka ini sa buhay ta? Balikan yato ang buhay ni Jesus. Si Jesus, nagpaasan kan gabat kan krus, dara kan mga kasalan kan mga tao. Asin ini sa iyang tinios, ninhulita, padangat kita ni Jesus, asin maut niya, naawason kita sa kadikluman kan buhay, na iyo ang karatan o ang pagkakasala. Pinili po ni Jesus na iligtas kita sa pinakadipisil na paagi. Sa paagi kan sa iyang kagadanan sa krus. Ini sa iyang ginibo sa pagsunod sa kabutan kan Diyos Ama, asin man kan sa iyang pagkamot na mayong kondisyon, mayong pinapaurog, no favoritism, kundi ang nangingibabaw, iyon sa iyang bulanos na pagkamuot sa lambang saro sa tuya. Maging isisaiman kita, asin anuman kita, gabos kita, padangat ni Jesus. Siring man po ang krus na ini, pinapagiramdom kita na maging tagapagtara nin katotoohan. Tagapagdara nin katotoohan sa satuyang kapwa. Ini po ang kamakbutan ni Jesus. Darahon ta ang good news bako ang fake news. Ipamidbid ta si Jesus sa katauhan, daraan tataramunin mahal na Diyos ang katotoohan. Sa pag-aram, sa pagmidbid, maging testigo asin pagsabuhay, ninhuli ta ang katotoohan, kita po napapalaya asin pinapalaya sa buhay. The truth shall set us free. Maging malaya sa pagibo ng karahayan, maging malaya sa pagdefensar kang Kristiyanong pagtubod, maging malaya sa pagpadangat sa kapwa, sa mga kasaralitan, maging malaya sa pagserbi sa mahal na Diyos, maging malaya sa pagtaunin halaga, respeto sa kapwa. Kalayaan na mabuhay, kaibanan po sa Jesus, daraan katotoohan sa satuyang ipinapahayag. Bako lang po sa mga tataramon, importante sa satuyang gawi. Ang katotoohan na nagpapalaya sa tuya na magibunin marhay, matanos asin manindugan kung ano ang totoo asin tama. Minsan siring kita hahabuan, minsan siring kita mumudahon, minsan siring kita imamarites. Kadakol maanggot sa tuya kung kita namubuhay sa katotoohan. It is because the truth hurts. Ang katotoohan nakakakulog. Ini po ang dakulang challenge sa tuya. Punang talugod sa pamilya. Kung minsan ka dipisil magsabi, di mo na yan gibuhon, punduhon mo na yan, tama na yan. Pero kung kaipuhan tang magsabi, sabihan ta. Tanganin day ta na pagpadanayon, ang karatan, kadikluman,
o pagiging makasalan. Ano ang kahulugan kan krus sa buhay ni Kristo? Bilang sa iyang pagirano sa tuya, kan kondisyon, kan pagsunod sa iya. Ang krus iyon pinakasentro sa pagtukdo ni Jesus sa katauhan. Aram niya na maabot ang panahon na papaasanon niya ang magabat na krus darakan mga pagkakasala ning tao na magdadara sa iya sa kagadanan. Taano, taini ginibo ni Kristo. Ninhuli ta, sinunod niya ang kabutan nin Ama na iyo ang nagsugo sa iya digdi sa kinaban. Mga tugang sa satuyang pagkabuhay, kadakol man kitang mga inaagihan ng mga kasakitan, siring man kan mga krus na pinapaasan ta sa buhay. Mga kagabatan, arubaga kan sa tuyang salud o kahilangan kan sa tuyang mahal sa buhay. Krus halimbawa, kan relasyon sa laog kan harong, tay pagkairintindihan, pagkabaranga, pagiging mapagmataas, mayo nin pagpatawad. Krus halimbawa, manunungod sa trabaho, kadukhaan, kapagtiusan. Krus halimbawa, kan manlain-lain pong inaagihan tang mga pagprobar sa pagkabuhay, asin mga pangyayari sa satuyang kapalibutan. Kadakol sa tuya ang natatakot o takot na tubangon ang mga pagsakit o agihan ang mga pagprobar o mga problema sa buhay. Kung pwede sana ining maiwasan ta. Alagad po, sabi ni San Agustin, pinapagarundom kita, na kung igwanin pagkamuot, nawawara ang pagsakit. Asin kung igwa pa nin pagsakit, kasakitan, iyan ang pagsakit na igwanin pagkamuot. Asin iini ang inatubang ni Jesus sa sayang pagpaasan kan krus, ninhuli na lamang sa sayang pagkamuot sa lambang saro sa tuya. Mga tugang, sa mga paratubod ni Jesus, kita po, mga estudyante niya, tagasunod niya, mayong kahulugan ang krus kung dai siya na buhay liwat. Asin ano ang bunga kaini? Nagdara sa tuya ning paglaom sa buhay. Nasa sa tuyang pagsunod kay Jesus, pagtalikod sa sadiring kagustuhan, asin pagpaasan kan krus, igwang grasya, igwang reward, igwang pamana na akunta. Iyo ang buhay na ding sagkod duman sa langit. Kaibanan po ang mahal na Diyos asin mga banal. Kaibanan si Maria, mga santos, mga angeles duman po sa kalangitan. Mga tugang, ano po ang satuyang pipilion? An mapasatuya, an kayamanan kan kinaban, alagad ang satuyang kalag mapapaduman sa impyerno. O ang pagpaasan kan krus, o ang pagsabuhay kan mga katuruan ni Jesus, asin pagibo ning karahayan, karibay man po kay ni ang kahadian ng Diyos. Ini po itinataw sa tuya sa pagdesisyon. God gives us the freedom, kalayaan. Kaya importante na pormahon ta ang isip ta, puso ta, ang sa tuyang konsensya, susog sa katuruan kan sa tuyang maestro, mayong iba, si Jesus. Mga tugang, ang pakiulay sa to ni Jesus, iyo. Natubangon niya to ang realidad kan buhay. Napano ning pagtubod, paglaumasin, pagkamuot. Kundi pa niya to tubangon ang mga pagkakasala, asin mga problemang inaagihan sa pamilya, sa komunidad, asin sa kinaban, dangan magtarabangan kita, na bumangon, nuarin pa. Kundi pa kita magsulsol, magbagong buhay, kan sa tuyang mga kasalan, asin makipag-ulian sa mahal na Diyos, sa kapwa ta, sa paginin pagkumpisal, nuarin pa. Kundi pa kita magkasararo na labanan ang karatan sa kinaban, sa pamilya, sa komunidad, nuarin pa. Kundi pa kita nagigibo nin pagsakripisyo sa satuyang mga responsibilidad bilang sarong magurang, bilang sarong aki, bilang tagapaglingkod kan komunidad, kang simbahan, o anuman pong mga itinatao sa tuyang assignments nin mahal na Diyos. Nuarin pa.
Kun mayo pa man giraray, an buhay pagpangadji, asin pag-arang sa mahal na Diyos, tanganing tabangan kitang pakusugon an sa tuyang kalag, no arin pa. Kung nalilingawan ta ang mga obligasyon tata sa Diyos, halimbawa ang pagsimba, pagtabang sa kaipuhan ng simbahan, ang konkretong gawi kan corporal at spiritual works of mercy, aktibong partisipasyon sa parokya, no arin pa. Kung mayo pa sa plano ta, ang ultimate goal sa buhay ta, iyo ang kahadian ng Diyos o ang langit, bako ang mga kinabano na bagay, no arin ta po inipupunan. Tibaad hurinaan gabos. Lambang segundo, lambang minuto, an oportunidad sa tuya, tanganing sa tuyang mauton, gibuhon, sundan ang mga kagustuhan para sa ikakarahay kan lambang saro. Mga tugang, tina niya to, sayangon ang panahon as in oportunidad na itinatao sa tuya ng Diyos. Buunan ta ang pagbabago sa sadirita, sa laog kan familia, sa parokya, sa komunidad, sa simbahan, sa tuyang nasyon, asin sa bilog na kinaaban, sa tabang kan sa tuyang Diyos, sa tabang ni Jesus, ang banal na lawog, lugod mapasatuya ang biyaya asin bendisyon, asin lugod kita maging mga masinunod-sunod, didikato, committed na mga estudyante kan sa tuyang kagurangnan. Agyat sa tuya ni Jesus sa tuyang greatest teacher, bilang mga classmates sa sayang eskwelahan sa simbahang Katoliko, magdinamayan po kita, magtinarabangan kita, asin sarabay kitang magbaklay, pasiring sa satuyang padudumanan an satuyang tunay na erokan an arong an kahadean nin mahal na Diyos. Ang hapot sa tuya ni Jesus, iyo, ano daw, handa na kitang sayumahan sa diring kagustuhan, magpaasan kan krus, asin magsunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, sinamon nagikan sama, bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa tong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nahaman ang gabos, huli sa tong mga tawo, asin hulit sa satuyang kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman gibo kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria asin nanitawo, ipinako pangani sa krus, para sa tuya kan panahon ni Poncio Pilato, pinasakitan asin inilubong, asin sa katulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin madigdi liwat, may kamarawayan, sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean, daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, siya gikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin inuomaw, siya na nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa simbahan na saro, banal, katoliko asin apostoliko, inaako ko ang sarong pagbunyag sa kapatawaran nin mga kasalan, asin hinahalat ko ang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin sa buhay sa maabot na panahon. Amen. Si Jesucristo nagsabi, humagad kamo asin kamo tatawan, hanapon nindo asin sa indong makukua, tumuktok kamo asin kamo bubuksan,
pamibita ang banal na simbahan, ang satuyang banwaan, ang satuyang arkidiocesis, asin mga parokya, ang satuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing Holikan Misyon ni Santa Iglesia, ang gabos na tao makamidbid sa Ama, asin kay Hesu Kristo, na sa iyang ipinadara sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa banwaan, makautob kan katungdan sa indang sinumpaan, para sa karahayanin banwaan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mayaman, mamuot asin maugmang magtabang sa mga dukha, mga daing sukat, asin daing hanap buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang gabos na pamilya sa satuyang parokya, makaarog sa Sagrada Familia, mahigos, malinig, matuninong asin banal. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Tanganing ang mga kaakian, matukduan kan doktrina Kristiyana, magdakula sa pagkamuot, asin pagkatakot sa Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. O Diyos, sa muyang paalawan, asing kusog, hinanyugan pamibi ni sa imong banwaan, tabangi kaming makapaglingkod sa imo sa buhay na ini, asin magmuraway na kaibahan mo sa langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
magpamiibig ka mga tugang, tanganian sa kawasalan sa indong atang. Maakaw malugod kan Dios ang mga makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang banal na pagdulot, danay na magtao sa mo, kan nakakaligtas na bendisyon. Tanganing ang ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran, tan mga aki, nakarayong isiniblag kan krimening kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing an banwaan na nagbilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunongan, mamidbida ng simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga koro nin mga angeles, nag-oomaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal ang kagurangan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan, hosana sa kaitaasan. Palatan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaas. Kagurangnan, ika ng ganan banal, mora buling gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa mga espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkwasanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkanya maning kalis asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis,
An pagkagadan mo kagurangnan, itinapamareta yamo, sagkot na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa makagurangnan kan tinapanin buhay asing kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagpakanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Taning malubos mo siya sa pagkamot kay bakang samong Papa si Francisco, asin kang samong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mga tugang, na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidtupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dayang kasagkoran, magaumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan makaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyam nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buong mo sa dagang insiring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyangunyan, asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala
samuya. Asin haray kami pagkarahas sa sugon, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ni nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare pagilinga sa mga kasal